ताबीरिबसिंबु अहानबमक्तदा चैनल असिना इकाई खुमनजरी ngasi mayamgi mafamda kudol tamjagadoriba wari asigi maming thabum tara haina mingtholi wari asi nganba maivamgi haisingba wakalna yamna ningthijana semgat sagat pirakpa adugumlaba wari amakakni mayamgi mafamda kudol tamjari thabum tara thenglaba numidang aduda maibul macha ama paiduna masadu yam pakhatna nong maraktuda sor thabet thabet honduna cheli mamit pirang sintaduna hik hik kaptuna masadu ngamboi ngamdaboi mabuk nungda yauriba thabum tara suraklaba magi macha adu soidanaba haiduna mabuktu paijaduna kapna nong maraktuda cheli magi awaba kanana su ubide mamittagi sintharakliba pirang fauba uhalloi haibagi matagum mamaida nonglik kaya tasilaktuna sintharakliba pirang du fau uhankide kanagisu michik mirau khol tadraba matam aduda thawai tabu hinghourabadi khanduna lamhang aduda akiba pomba thaduktuna cheli memcha khara lapnasu miyoi kharana tanarakpagi khonjalsu tari memchana asum chelambadagi masagi makhongdu thangba fawba ngamsilaktaduna mafam aduda phamduna awaba adu ngaiyak pothajarami memcha hikna kapladuna mabuk nungdi yauriba taibang fawdriba macha adubu taibang fawba ngamdana ima isasi phattaba makhoigi makhutta takhigadra khanduna yamna wana kapjari nongsu leppa kauba leite miyoi kharana तानरखिबदुसु खोंजेल ताखिद्रे मेमचा तपना हुगतुना ममाइदु ngaiyak koilei leiduna yengi kanasu udraba aduda tapna chatpa hawi khara chatpa horakpada ikhang khangaudana nupi amana yamna kanna memcha haina kauri memcha maning haipet leithok lamnaga chenge towi adubo miyoi amana mamang lomdagi memcha ki masam adu tap launa paiduna chingli memcha laimaida launa famdaki memcha gi manak nakna manempok sakhina hairi nangu mi kasu leitrabi pidat padat pa amana ai gi imau ha aduga hausik mama oigadore na harauriba mamang da su angang oikidanaba adusu aina maibi kabok leitoraga angang adubo aina losin kibani hausik su namana sa punna losilagada nangi nupa ai gi isadu dasu mama aina wa mayama matam sinduna nangbu uningdabadagi thabak mafamda leikredana masi tabu tananaba aina loin silibani haujikti ikut chabi ama aina thiraga imau oina nungaina leminarage anemba thakta leiba nangna awangba thak wangba pamladi masi tabu adum tajaba tabani mama oiningbagi nungaibado haujikti phanglaroine ko mamangdana hakna nacha phangdani khanduna harau tawjabado aduga angangsi kaikhraba kanda aina nungaina nangna kapjabado aina nokna yengjaba haujik thabum tara suraba nachaduga punna nama napagi nakta nungaina leirurone ko memsa manem nanga saidagi ngangliba wari pumba taraba matungda memsa du mamit adu pirang tana thani machinduna haipet chikladuna nokphet tawraga manem sakhida asumna hairaki nupi ama oiraga minungsi adu kyam leitaba imit sida isha ujarani khanduna matam pumbada harau leijaba nangi ot naiba saraido khangna awaba pumbalo sinduna taibang phawdriba isa siki khallaga khangduna leikibani hayeng aina leikidraba tungda nakhoibu aina kaidorake haibadu yemo nohina aingonda tawriba sidagi hena aina hena tawrakpado yemo nupi ama oiraga nupi awaba khangdaba nangdi mapok khudingda namitta nacha uba phangdaba oyo bibuk nungda yauriba isa sina khangbu oisano asumna hairaki wahi tu tabada sakhina memchagi mamaida sapu kanna mamaiduda khupakna thai aduga masamdu paiduna chingi sakhina purakliba nupa kharaduda asumna hairi he nakhoi kari yengduna leiri law nupi silosin ko aduga kana su khangoidaba mafam amada pumjin ko asumna hairami nupa ani ahum adu memchagi manak tamna changsilai
Nupa amana khara chawba chaitup ama paiduna memcha ki mabukta sapu kanna kansili. Memcha ima haiduna laimai ta taki. Laimai da tharo maro onduna awa chaina khangni. Asumna tawringai da amuk makokta kansilai. Memcha hausikti masadu ihing na hingsare. Masadu yenghaidre. Mayadagi isu lepa laitana tarakli. Mamit adusu pangba ngamboy ngamdaboy tauruduna sakhida mamit kharap yenglaki. Memcha aroy ba yahip oirak kadore. Sor thabet holakle. Sakhina oi loisinabato matam thengkini. Nupa adun amuk makokta kansilai. Khudakta memcha mafam aduda aroy ba yahip tanki. Sakhiga lakminariba nupa kharaduna lamhangsi taurasi aduga phumjin khrasi kanasu chingnaroidaba mongda tausi haiduna hainarei kanade swaida taurasi aduga phumjilasi asumna haiduna khonglei thuna tauduna memcha leirol nungda phumjinki nongsu tapna churaklambadagi akhak arauga loinana henna kanna tarklami memcha ki mathakta leibak sum thadarakpada makoki mapa adu yorei Nupa amana mamai duda leibak haidage tawbada memcha adu mamit panglaga nokphet tawraga yenglaga lerami tawriba mawongdu ubada nupa adu khangprek khangduna kanna laurai manakta leiriba nupa ataina kaidore hanglai sakhina su kaidore ibungo hairaki matam aduda nupa aduna yamna pakatna tawriba kom aduda wadi ngangdana makhut thenduna takli mayam su Sangsinduna yengubada karisu taurumde. Mayam punduna khonglei thuna phumjinbadusu loisinki. Aduga makhoi mayum tamna lai. Lambida halakpada sakhina ngasigi tauriba thabak asi jin ani kangba yade ko. Aikhoi khakta khanglasi. Icha nupadasu khanganba yade hairei. Nupa ani adunasu hoi imasi asumna hairaki. Sakhi wa makha tana asumna hairaki. Hausikti nuwaire. Yamna wai sangle ibungo ibol kanade luhongba thujanaba tawsi imaudo yam thuna yumduda laani mamong manemgi mawong matawdu laikai mamangda lenagadoribani mina kalakna fam oihangadoribani asumna hairaki wahaidu tabada makoi punna noktuna mayumda halaki numit tuma haukre mathangi numitni sakhigi machanupa rabaina mayum halaklaga mamada magi nupi memchabu hanglaklammi matamduda sakhina saurap tawduna asumna hairei ibungo nupisi ngangna saknaba yamna wai haida haijelurugana hekta kapsinai ngarang aina khara ngangubadagi yum thadoktuna hekta chenki